ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯎ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ MLA ꯍꯨꯝꯐꯨꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ CMꯕꯨ matam sang na lauri ba no moy na semge yaradi dak law na semba yara ba pot sida aikoi na BJP India government amjing Manipur government gi BJP na khalli se aikoi na assembly nei dana aikoi na lenga ingei matam dadi akoi gi mi phade mi pu khatte aduga khulai lo khatte aduga aikoi na ngasi pothara ba matam da taure dana ka haiba se praja da apang ba singda utjai ba yana bo hona bani aduga loina na masi hona ri bagi maram se makoi masana pangjada ba haiba du ma oirabani aduga loina na kari damakta makoi na hujik phawba CM ama puthokpa ngamdrabadi mamai da kari lakani noi CM puthokpa ngamdrabani na ha ne gi CM sa thu oihalaji kaina harakado ba adugumba India government gi law ama laibra haina khalli aduna Manipur da thoiba thodok sing India na proxy war sanari ba India ni inchili ba mayam se masibu ngang na gi benangta Manipur imagi leihaw da gi pokpa macha ningon mayam ama leiri haiba se Manipur amadi India sarkar na kaw da ba phai amasung madugi chak chaba thengnagani haiba wafam do ai thamjari loina na Manipur da leiri ba ima ibel sing ipa ipal sing isa isu sing phai puna mangna mama jing na changak pa khongthang sing ji da aduga mama sing da khan lok sing pibi ra kanda mama sing na mai pang na bo khona rak pada mateng pangbiu akhoi amat oina changchan minasi akhoi ahan bal leitana sakti sagat laga akhoi aduki mati hanba leitana khona minara kanda akhoi sab chaba phire amada lepminasi hanba tawbiganu lingjen hanbiganu thangna hanbiganu punamak amato oina lepminasi aduga loina na khulnga pa phaganu haina lauri base maram sai haina lauri bani maram di khunga pa chi kana na thon bano Manipur government na thon bani khunga pa hai base Manipur gi kana gumba atopa jat haibadi atopa lam amadagi akhoi chu oiriba mi sing duga tinarakanda landarakpa aduga lammunna na bo honarakpada protection tawgada huji India government amasung Manipur government ni madugda chak chaba security sing chapchana thadagada bani state government gi security sing loina ne India government gi security sing thadagada bani madugi mahutta makhoina maya karaga yengaga leiraga landaraga mi hatpa yum mai thaba punamak yengaga leiraga aikhoi gi praja sing bu sina na ba amadi mangna na bo honarakpada aikhoi gi praja sing na amadi ima ibel sing na aikhoi leiri noi chongthora u haidana icha isu sing da siba ki dana chongthora ki ba asigumba lalong ase Manipur government sung India government thon ba dugumba khulngak pa sing ni tholi ba khungak pa sing sibu maram chadana phaba maram chadana phuba haibase khoi sungya yaroi akhoi gi khungak pa mi sing sung pha ba yaroi haibase Manipur gi mama obi sing gi amadi Manipur praja gi chap chaba are pa phirep ni haibase Manipur government amasung India government na khangada bani aduga loina na kari gi damakta akhoi gi governor na numit tare ni gi manungda khulai pikhala u haidana hairi bano haiba se akhoi chap chana hangningi maramdi akhoi na masigi mamangda madu ko na haijarage masigi mamangda aina thamningi bo wafam di Manipur government na akhoi gi governor na numitare ni gi manungda akhoi gi khulakpa singdegi natrega Manipur praja degi khulai pu khalau haina haidri ngai mamangda kanana lan haurakpano kanana lan kapakpano kanana lan ngaki kanana thawai kanki Manipur government na kankibra India government na kankibra haibase chap chana khalakanda handak lai ba governor na mayek seng na thamakadabani adu di natradana kaisu nataba amagi damakta khulai pu khalau gaina apikpa yam nem thaba thakta nganga poche koina yaba ngamde aduga loina na lan haurei ba mi gi lamunne na haurei ba mi santi oina leimina se ba yadraba mi sing dudagi khulai phagatana nakoi amuhana tawba yaroi nungsi chana na layo haibadi ngamdraga icham chamna protection tawjari ba ikoi gi punchi pu kanjari ba ikoi gi lan thum bu kamjari ba ikoi gi ijat pu kanjari ba icha isu singda attack torpa haibase Manipur gi mama oibi singna Manipur gi praja na yaba ngamde haibase governor masana khangadabani loina na mana numit tare ni sigi manungda akhoi gi kuki la lo bisingje chap chana khulai thallaroi
ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯒ ꯒꯕꯔꯅꯔꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯒꯕꯔꯅꯔꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯒꯕꯔꯅꯔꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯝ ꯃꯨꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯊꯝꯖꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯐꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤ 5 ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏꯕ तसेंना अनी खतंग तरक तरक खलकांदा नोय अनी नेगोशिएशन तौरगा अमा लाओ हाइना थारकपजु नत्रा मी मंगा थारकांदा अमगा अमगा येना हलकांदा पियार थमजलकांदा अखोइगी ममन याब्रबे इचा इशुसिंग खुनगापसिंग फागनी हैना थोगलैबा मणिपुर गवर्नमेंट की सिक्योरिटी सिंग अमदी इंडिया गवर्नमेंट की सिक्योरिटी सिंग मणिपुर की मैतै नुपीगी इज्जत खंगो मते नुपीगी लिंजेन खंगो अदुना मसि चप चाना थेंगनगनी अदुगा ऐना मणिपुर की मियाम खुदिमक्ता हाइनिंगबसे हुजिक ममा सिंग तुमिन्ना लैबा यादे अखोइ खांचे छेलकांदा अखोइ खुद वांगना थांगलकांदा इचाजिंगी थवाई कनगदबनी मणिपुर की ngमखै ngaकदबनी अखोइ इंडिया गा लानथेंगनबदा मैतै निपासिंग याउद्रसु मणिपुर नुपीसिंगना लोइनबक थवाई थागनी हाइदना अखोइ लेपमिनबा मा संगी अखोइ पुंगनिंग निचेन हनबा यादे हानगुमना अखोइ मफत मफम खुदिंगी फम्मगा इंडियन आर्मी चंगबा यारोय अदुगा अखोइगी मणिपुर स्टेट फोर्सेसिंग मथौ तौदरगदी नंगी ऑफिस ता तोलोब चारगा लयो हाइदना लाउबगी खुदोंग चाबादो अखोइ लौमिनसी अखोइ शक्ति लेमिनसी हाइबा वाफम मसि थमजरी अदुगा लोइनना अथुबा मतमदा अखोइगी सेम खलु अथुबा मतमदा अखोइगी असेंबली लिंगबा याननबा असेंबली फम्बा याननबा अखोइगी अमा सेंबिरो अदुगा मागी फमसिंग येंथोकांदा अखोइबु ngaउ नतबा तारगदी मथंगी इलेक्शनदा हंदक फम्मिबा कैंडिडेट मयामसिंग ngasi oiriba MLA humphuje mathangi election da amuk hanna vote lepa yadaba haibase mase manipur prajana lepkodabani haibasini aina thamjaningi ba aduga ji oiriba candidate sing oiriba MLA oiriba mayamnasu khangbiu madudi manipur ngakpa ngamoidoba noidi tu o haiba na haimallagasu masana khangna aikhoije manipur ngakpa ngamdarba प्रजा अमा मी अमा ओइरबनिना मथंग द भोट अमो हन्ना लेपरोय हाइबसे नसा नसा न भाप ताना लेबिरो हाइबा वाफम जे ए थमजरी